Sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Kommuneqarfik Sermersuup Nuummi inissianik attartortitseqqiisarnera pillugu inissianik suliassaqarfimmik ingerlatsineq pillugu Deloitte nalunaarusioqqammerpoq. Nalunaarusiamilu uani saqqummiunneqartut aningaasanik aqutsinermi Aalborg Universitetimi professorip nalunaarusiani atuarsimasamini aatsaat taama ilungersunarlutillu isornartoqartiginerarlugit nalilerpai. Una Deloittep itisiliilluni ingerlatsinermik kukkunersiuinermik nalunaarusiaa Aalborg Universitetimi aningaasanik aqutsinermut professorip Per Nikolaj Buchip atuaramiuk nalunaarusiani atuarsimasamini ajornerpaatut nalilerlugu KNR-imut oqaatigaa. Jeg har gennem tiden læst, tror jeg, nogle hundrede. Kukkunersiuinermik nalunaarusianik arlaqartunik atuartarpunga. Kisianni nalunaarusiatut uumatulli taama ilungersunartigisumik isornartoqartigisumillu atuarsimanngisaannarpunga. Kommuneqarfik Sermersuup Nuummi inissaaleqineq iliuuseqarfiginiarlugu inissianik attartorluni akikinnerusunngorlugit innuttaasunut attartortitsisarnera akuersaarsinnaanagu kommunit nakkutilliisoqarfiata siorna nalunaarutigaa. Attartortitseqqitassanik attartornermik aaqqissuussineq 2014-2015-imi aallartippoq. Aamma atortuni takuneqarsinnaavoq aaqqissuussineq sulisunut inissianik pissarsiniarnermik periutsitut eqqarsaataaqqaartoq. Aaqqissuussinerli 2016-imi ukiup affaata aappaani sukkasuumik ineriartulerpoq. Inissaaleqinermut nalinginnaasumut aaqqiissutitut atorneqalerluni. Suliamullu tassunga tunngasut nalunaarusiami saqqummersut professorip tupaallaatigai. Altså, selve rapporten her, den er jo meget Nalunaarusiaq uissuuminartorujussuuvoq. Arlaqarput eqqunngitsumik ingerlanneqartarsimasut. Kisianni aamma inatsit arlaleriarluni malinneqarsimanngillat, soorlu aningaasat isumatusaartumik atorneqarsimanatik. Eqqunngitsuliat amerlaannanngillat, eqqunngitsulialli ataasiakkaat annertussusaat ilungersunartuuneri peqqutigalugit nalunaarusiaq una nalinginnaanngitsorujussuuvoq. Her rapport meget usædvanligt. Assersuuteqariarta. Inissiat kommunip attartorteqqitassatut attartugai ukiuni qulini pituttorsimasuupput. Kingornalu aatsaat pisiarineqarsinnaallutik. Inissialli ukiut qulit qaangiuppata utertinneqartussanngorpata nutaatut isikkoqarnissaat piumasaqaatinut ilaavoq. Taakkulu ilaatigut tunngavigalugit nalunaarusiami ima inerniliisoqarpoq. Taamaattumik isumaqatigiissutit taakkua marluk pillugit attartortitsisunut nalinginnaanngitsumik iluanaaruteqartutut taaneqarsinnaapput. Og derfor så har man haft udgifter, som ikke var nødvendige. Pisariaqanngikkaluanik aningaasartuuteqartoqarsimavoq. Taamaalilluni kommunip sullissinissaanut aningaasat atugassat ikinnerulerlutik. Tamanna ilungersunartorujussuuvoq. Aningaasanilli akisussaassusilimmik ingerlatsisoqanngippat inuiaqatigiinni atuagarissaarfiusuni ajuusaarnartorujussuuvoq. Man handler og forvalter økonomisk ansvarligt. Kommuneqarfik Sermersooq inissianik attartortitseqqitassaminik 2022-mi attartornera 47,7 millioner koruunit missaannik naleqarpoq. Attartortitseqqiinermilu 29,2 millioner koruuninik isertitaqarluni. Taakkuli saniatigut ingerlatsinermut allaffissornermullu aningaasartuutit ilanngaatigereerlugit attartortitseqqiisarneq kommunimut ilanngaasereerluni ukioq manna 25 millioner koruunit missaannik naleqartoq nalunaarusiami allaaserineqarpoq. Aningaasallu millionilikkaat pineqaraluartut pituttorsimasumik isumaqatigiissuteqartoqareermat uteriarfissaqanngilaq. Eller politikere har jo ikke nogen mulighed for at sige nej, når en aftale allerede er indgået. Isumaqatigiissut isumaqatigiissutaareerpat politikerit naaggaarsinnaatitaanngillat, taamaalillutik isumaqatigiissut tunuartissinnaanagu. Sammisamiiginnassaagut. Kommuneqarfik Sermersuup inissianik attartortitseqqiisarnermi suleriusaa isornartoqartoq nalunaarusiami Deloittep suliaani saqqummiunneqarpoq. Borgmesteriusimasoq maannalu borgmesteriusoq akisussaaffimmik tigusisariaqartut kommunalbestyrelsimi illuatungiliuttut isumaqarput. Kommuneqarfik Sermersuup inissianik attartortitseqqiisarnermi suleriusaa atorneqartoq kommunit nakkutilliisoqarfiannit Kommunit piginnaatitaanerannut maleruagassanik unioqqutitsinerusoq siorna nalilerneqarnikuuvoq. Nalunaarusiarli alla maanna saqqummerpoq. Tassani kommunip attartortitseqqiisarnissamut atatillugu suleriuserisimasai saqqummiunneqartut isornartut amerlaqisut Aalborg Universitetimi aningaasanik aqutsinermut professorip Per Nikolaj Buchip ippassaq oqaatigaa. Borgmesterittaaq nalunaarusiami saqqummiunneqartut ilungersunartorujussuartut isiginerarpai. Tassami nalunaarusiap imarisai ilungersunartorujussuartut isigivagut. Aamma taamaattumik una akisussaaffeqarluta aaqqissuusseqqinnerup annertuut aallartinnikuugigut. Taamaattumik paasisinnaavara taamatut oqariartussappat. Deloittep itisiliilluni ingerlatsinermik kukkunersiuinermi nalunaarusiaani eqqartorneqartut ilagaat inissiat attartortitseqqitassatut attartorneqartut ammasumik neqeroorusiortitsinikkut suliarineqarsimanngisaannartut. Kommuneqarfik Sermersuumi illuatungiliuttuni Siumup gruppiani siulittaasup nalunaarusiami saqqummiunneqartut isornartorsiortuarsimasatik tupaallaatiginngilai. Taamatullu ingerlatseriaaseqartoqarsimanera ernumanartoqartippaa. Inatsisit immaqa avaqqullugit ingerlatseriaatsit ingerlanneqarsimanera soorunami ernumanartutut tiguarput. Aamma ingerlatseqqinneqarnissaa soorunami tamanna arlaatigut kinguneqartinneqarnissaa sulissutigissallutigu. Kommunit nakkutilliisoqarfiat isornartorsiuereersorlu Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteriusimasoq Asii Chemnitz Narup siorna novembarip 23-ani aningaasaqarnermut naalakkersuisutut tunuarpoq. Taassuma borgmesteriunerani attartortitseqqiisarnermut suliat suliarineqarput. Tamarmilli maanna borgmesterip 2019-imi upernaakkut atuutilinnginneranili pisuunngillat. Borgmesterip Charlotte Ludvigsenip allagaq uppernarsaat aningaasaqarnermut ataatsimiititaliamit suliarineqarsimanngitsoq 2020-mi atsiorsimagaa siorna novembarimi saqqummiunneqarpoq. Allagaq kommunip inissiaatileqatigiiffiutaanut iserimmut 20 millioner koruuninik taarsigassiinissamut neriorsuutaavoq. Aningaasat illunik 2025-mi pisinissamut atugassaallutik. Kommuneqarfik Sermersuumilu illuatungiliuttut Siumut isumaqarput borgmesteriusimasumit maannalu borgmesteriusumik tamanna akisussaaffigineqartariaqartoq. Qaffasinnerpaami ingerlatsinermi inissisimasoq taassuma suliap suliarineqarsimaneri, akuerineqarsimaneri, suliallu aalajangiissassanngortinneqartussat kommunalbestyrelsimut apuuttarsimasai aamma borgmesteriusimasoq massakkut borgmesterilu akisussaaffiginerpaavaat. Charlotte Ludvigsenili suliaasimasunut attuumassuteqarani nammineq oqarpoq. Taanna oqaatigerusuppara taakkua aalajangiunneqarsimasut ineqarnermut tunngasut. Tassa taakkuupput uanga borgmesteriunngikkallarama aammalu økonomiudvalgimi tassani issianikuunanga. Taamaattumik uanga nalinninngaanniinngillat aammalu ukua atorfilittat, kommunimi atorfilittaasimasut suliarisimasaat taakkua ullumikkut suliunnaareernikuummata, tassa taakkuupput uani torersaamitsinni kinguneqartinnikuunitta ilagisaat. Qanorluunniit oqaluttoqaraluarpat atorfilittat tamaasa tikkuussissalluni inissaminiinngilaq. Inissiat Kommuneqarfik Sermersuup Nuummi inissaaleqineq iliuuseqarfiginiarlugu attartugai 384 isumaqatigiissutinut 12-inut agguataarsimasut arlaannaalluunniit ammasumik neqeroortitsinermik ingerlatsiffigineqarsimanngitsut Deloittep nalunaarusiamini aamma ilaatigut erseqqissarpaa. Kalaaleqatigut pingasut Ruslandimut iseqqusaajunnaarput. Ruslandip nunanut allanut naalakkersuisoqarfia tallimanngormat taama nalunaarpoq. Kalaallit pingasut assigalugit Savalimmiormiut pingasut, Islandimiut qulingiluat aammalu Norgemiut 16 Ruslandimut iseqqusaanngitsutut allattorsimaffimmi allassimapput. EU-p Ukrainemi sorsunneq peqqutigalugu Ruslandimut assigiinngitsorpassuartigut mattussuinera russit taama iliornerminnut tunngavilersuutigaat. Inuit Ruslandimut iseqqusaajunnaartut kikkuuneri pillugit allassimasoqanngilaq. Pineqartulli tassaapput pisortatigoortumik saqqumilaartut, soorlu Inatsisartuni Naalakkersuisuniluunniit ilaasortat, inuussutissarsiornernut atatillugu aallartitat, imaluunniit inuit ilisimatusarnermut attuumassutillit. Nunanut allanut naalakkersuisup Vivian Motzfeldtip inuit eqqugaasut kikkuuneri ilisimanagit oqarpoq. Russilli iliuuseqarnerat tupaallaatiginnginnerarpaa. Eqqarsariarpunga uagut aamma nunat killiit iliuusaannut peqataanikuuvugut, taamaammat taamatut peqataasimanerput illuatungilerlugu russit qisuariaateqarput, Vivian Motzfeldt taama oqarpoq. Angut naartulersitsisoq meeqqamut inatsisitigut akisussaaffeqannginnissamut toqqaasinnaatitaalissava. Apeqqut taanna Demokraatit peqqissutsimut oqaaseqartartuannit Anna Wangenheimimit Inatsisartuni oqallisigisassanngortinneqarpoq. Angut naartulersitsisoq inatsisitigut ataataanngissinnaatitaalissaguni anaanaasumut akilersuinissani pinngitsoortissinnaalissagaa siunnersuummi pineqarpoq. Inatsisitigullu naartuersitseqqusinerup nunatsinni kinguaassiuutitigut peqqinnanngitsumik pissuseqarneq pinngitsoortissinnaassagaa siunnersuuteqartoq isumaqarpoq. Ileqqorissaarnikkut pisariusumik katitigassat tassani amerlapput. Kisianni nunami maani avinnerpassuarnut meeqqat taama amerlatigisut angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartarnerannut aamma suli amerlaqisunik kissaatigisaanngitsumik naartuseqartarneranut politikerit nipaatsumik isiginnaartuuginnarsinnaannginnatta oqallisiginissaa pingaaruteqarpoq. Inuiaqatigiinni kinguaassiuutitigut taama peqqinnanngitsigisumik suli pissuseqartoqarpoq, allaat inuiaqatigiit sannaannik sunniisumik, Wangenheim taama ilaatigut oqarpoq. Inatsisitigut ataataqanngitsut arlallit inatsimmik allannguinissaq naalagaaffimmillu utoqqatserfigineqarnissartik kissaatigaat. Aningaasanillu taarsiivigineqarnissamut periarfissiisoqartariaqartoq kattuffik ataatamit siusinnerusukkut piumasarineqarpoq. Inatsisit atuutsinneqarnerannut naalakkersuisup Aqqaluaq B. Egedep tamanna ilalerpaa. Nunatsinni ineriartortitsinerup malitsigisaanik avataaniit tikittut, soorlu suliartortut 1911-miit 1974 tikillugu 8000-it missaannik uersaasimasut naatsorsuutigineqarpoq. Meeqqat taakkua inatsisitigut ataataqanngitsunik taaneqartarput. Kinami ataatarinerlugu paasiniaanissaminnut inatsisitigut periarfissaqarnikuunngillat. Kinali ataatarinerlugu paasissallugu aamma kingornussisinnaatitaanerat 2014-imi periarfissaalerpoq. Inatsisitigut ataataqanngitsut maanna naalagaaffimmit utoqqatserfigineqarnissaminnik noqqaassuteqarput. Aammalumi taarsiivigineqarnissaminnut naalagaaffik eqqartuussivimmut suliassanngortinnikuuaat. Tamannalu maajip naajartulernerani eqqartuussivimmi suliarineqassaaq. Isumaqarpunga suliaq naammassineqartariaqarpoq. Taamaammat naalagaaffiup utoqqatsernissaanik suliaqarnissaq aamma avaqqunneqarsinnaanngitsutut isigivara. Soorlu meeqqat misileraataasimasut pillugit inatsisitigut ataataqanngitsut aamma naalagaaffiup akisussaaffimmik tigusilluni utoqqatserlunilu aningaasanik taarsiivigineqartariaqartoq Aqqaluaq B. Egede isumaqarpoq. Naalagaaffik aamma akisussaaffimmik tigusisariaqarpoq. Aamma naalakkersuisuni una toqqammavigisarput tassaavoq inuit tamarmik naleqartutut aamma assigiimmik naalagaaffimminngaanniit pineqartariaqarput. Ilai utoqqatserfigalugit suliassanik allanik ilai utoqqatserfiginagit ingerlatsisoqarsinnaanngilaq. Naalagaaffeqatigiinnermi torersumik ingerlasoqalernissaa Jeres fortællinger har berørt os dybt. Ministeriunerup Mette Frederiksenip siusinnerusukkut oqaatigisimasaa Aqqaluaq B. Egedep atorluartariaqarsoraa. Naalagaaffeqatigiit ilutsinni oqaluttuarisaanik nalaasimasagut akisussaaffimmik tiguneqartariaqarpoq aamma statsministerip oqalugiaatini attatissaguni isumaqarpunga, qangali tamakkua aaqqinneqarsimasutut isigisagut, aaqqinneqartariaqarsimasutut isigisagut, aaqqinneqarnissaannik isumalluarnartumik oqariartuuteqarnera aamma uagut nunatsinninngaanniit akorluartariaqaripput. Taamatullu meeqqat inatsisitigut ataataqanngitsut naalagaaffimmiit aningaasatigut taarsiivigineqarnissamik kissaataat Naalakkersuisumit ilalerneqarpoq. Inatsisitigut ataataqanngitsut aamma utoqqatserfigineqarpata aamma assinganik pineqartariaqartutut isumaqarfigivakka. Inatsisitigut ataataqanngitsut pillugit ilanngutassiami aatsaaginnaq oqaatigineqarpoq inatsisitigut ataataqanngitsut naalagaaffik eqqartuussivimmut suliassanngortikkaat. Suliarineralu maajip naajartulernerani piumaartoq tamanna eqqunngilaq. Inatsisitigummi ataataqanngitsut eqqartuussissuserisoq Mads Bramming peqatigalugu naalagaaffiup taarsiiviginninnissaa anguniarlugu suliamik ingerlatsipput. Inatsisitigut ataataqanngitsut danskit naalagaaffianniit utoqqatserfigineqarlutillu taarsiivigineqassanersut isumaginninnermut utoqqarnullu ministeri Astrid Krag ilaatigut aperaarput, imatullu allakkatigut akissuteqarpoq. Inatsisitigut ataataqanngitsut ilungersunartumi inissisimanikuunerisa nassuerutiginerani aningaasat 4,7 millionit koruunit piffissami 2018-imiit 2023-mut iliuusissanut assigiinngitsunut atugassanngorlugit immikkoortinneqarnikuupput. Soorlu katsorsartinnissamut neqeroornikkut kiisalu ataatassarsiortoqassatillugu piareersaanermi inatsisitigut ikiorneqarnissamut atorneqarsinnaasunik. Qanga iliuuserineqartarsimasut ilinniarfigissavagut, kisianni pereersimasut allanngortissinnaanngilagut. Nunatsinni isorliunerusuni ilinniartitsisunngorit imaluunniit peqqinnissaqarfiup inulerinerullu iluani suliartorit akileraarnikkullu aaqqiinerit iluaqutigalugit aningaasarsiaqarnerullutit. Tamakkuupput isorliunerusuni pisortat suliffeqarfiini sulisussaaleqisarnermut aaqqiissutaasinnaasutut Siumumi takorluugaat. Norgemi avannarpiaani Finnmarkimi taama aaqqissuussaqarmat isumassarsiorfigineqarsinnaasoq Siumumiit isumaqarput. Tassa Norgep avannaani inoqarfik assigiinngitsut inoqanngitsorujussuaq taanna inulerlugu Finnmark imaattorneqarpoq. Finnmarkimi uani assimi takusinnaasatsitut Norgep avannarpiaaniippoq. Isorliunerusuni taasartakkagut. Taavanilu inoqaannarniassammat inuinut ajunngitsorsiassanik assigiinngitsunik atugassaqartinneqarput. Tappavani inoqaannarnissaa siunertaralugu, imaluunniit aalaakkaasumik inoqarnissaa siunertaralugu, Finnmarksordning Norge pilersissimavaa. Taannalu isumassarsiorfigalugu nunatsinni isorliunerusuni taama aaqqissuussamik atuutsitsisinnaanermik misissuisoqarnissaa Siumumeersup Jess Svanep naalakkersuisunut ilaasortanngunnginnermini Inatsisartunut aalajangiiffigisassatut siunnersuusiaraa. Taassuma aaqqissuussisimanerup Norge ingerlassimasaata nunatsinni aamma tulluarsarlugu immaqa aaqqissuusseqqissinneqarsinnaanera taanna soqutiginartortarivaa. Jens Christian Terkelsen nunaqarfiit kattuffianni ukiorpassuarni siulittaasuunikuuvoq. Nunaqarfinnilu isorliunerusuni sutigut tamatigorluinnangajavik inuuniarnikkut ilungersunartorsiorfiusarneri ilisimaarilluarpaa. Aporfiusartut ukuukkajupput ilisimaneqartutut ilinniarsimasunik pingaartitami atorfinnut pissarsineertarneq ajornakusoortorujussuuvoq kommunimi aammalu allatigut. Soorlu ilinniartitsisuusinnaapput, peqqinnissaqarfimmi sulisuusinnaapput, inunnut isumaginninnermi sulisuusinnaapput, soorlu tamakkua isorliunerusuni taasartakkatsinnik amigaatigineqartartorujussuupput. Finnmarkimi aaqqissuussineq isumassarsiorfigineqassappat assersuutigalugu isorliunerusuni ilinniartitsisunngortut inummut ilanngaataat qaffasinnerussaaq imaluunniit nuna tamakkerlugu akileraarut appasinnerussalluni. Taamaaliornikkut atorfinittut aningaasarsiat qaffasinnerunngikkaluartoq akileraarnikinnerunermikkut kaasarfianut tuttussat amerlanerussapput. Sutunut 200 kroniuteqarutta tamatta isorliunerusuni pisiniarluta taassuma nalinganik. Taava isorliunerusuni puussiaq taanna pisiarput oqitsunnguusarpoq 200 kroner nalinganik. Kisianni Nuummi pigutta unammillerfiusumut. Taanna 200 kronimik pisiniarluta. Taava Nuummi pisiagut oqimaannerujussuusarlutik. Taamaammat Norgep avannaani aaqqissuussamut nunatsinni atuutsitsisoqalernissaanik misissuinissaq Siumumit kissaatigaat. Inatsisartunut isernerani takuara oqaluuserisassinut ilaasoq aamma atuarakku qamuuna nuannariallanikuugaluarunga taanna nassuerutigissavara. Taanna takusinnaagakku pinngitsoorani pitsaasumik isorliunerusuni aamma kinguneqartussaassasoq. Finnmarkimi aaqqissuussineq isumassarsiorfigalugu nunatsinni assingusumik Misissuisoqarsinnaanersoq Inatsisartuni siullermeerlugu marlunngormat oqallisigineqarmat amerlanerussuteqartut akuersimmata ataatsimiititaliamut susassaqartumut ingerlateqqinneqarpoq. Maajillu 24-ani aappassaaneerlugu oqallisigineqassalluni. Misissuinissamilu siunniunneqartumi isorliunerusutut nalilerneqartut nunaqarfiit illoqarfiillu suussanersut ilanngullugu misissorneqarnissaat neriuutigalugu Jens Christian Terkelsenip oqaatigaa. Ukuvat pinnit, milluaatit, nerinermullu atortut plastikkit ataasiaannarlugit atortakkat inerteqqutiginissaat anguniarlugu Naalakkersuisut tusarniaaleruttorput. Tamanna pissappat ukioq manna oktoberip aallaqqaataaniit atuutilersumik inerteqquteqartoqalissaaq. Nuummi innuttaasut naapitatta plastikkit ataasiaannarlugit atortakkat atorunnaarsinneqarnissaat isumaqatigaat. Maani Nuummi Brugsenimi nioqqutissat plastikkit ataasiaannarlugit atortakkat ikilisimaqisut maluginiarneqarsinnaavoq. Taarsiullugulu qisunnit pappilissanillu atoqqinneqarsinnaasunik nioqquteqartut takuneqarsinnaavoq. Naalakkersuisut plastikkinik ataasiaannarlugit atortakkanik inerteqquteqalersitsiniarnerat Nuummi innuttaasunit taperserneqarpoq. Tassa ajorinngilara, uanga aamma plastikkinik atuinerujussuaq ulluinnarni annikillisinnikuugakku ajorinngilluinnarpara. Ajorinngilakka, kisianni aamma ippinnalaartarnermi imaat. Maani nerilluni qisukasiit ippinnaralaarput aallaqqaammut. Ataasiaannarlugit atortakkat nerinermut atortut 10,5 tonsit missaannik nunatsinnut ukiumoortumik eqqussisoqartarnera Naalakkersuisut missiliutigaat. Plastikkit allat nioqqutissat 68 tonsit eqqunneqartarput. Tassaasinnaallutik puussiat plastikkiusut. Plastikkinillu ataasiaannartakkanik inerteqquteqalerneq Uliinamut nuannaajallannarpoq. Torrak. Torrak. Pisariaqanngilaq. Ajorinngilakka kisianni uanga nammineerluta soorlu ulluinnarni atinngilagut. Kisianni aamma qaaqqusigaangatta, qaaqqusaqaraangatta atorneq ajorpagut. Errugassaanerusoq atortaratsigit. Ukumiarnat Nuummi Brugsenimi naapitagut plastikkinik atuerpiarneq ajorput. Nalinginnaasut qisuusinnaapput imaluunniit pappiliat taakku atornerusarpakka. Angerlarsimaffinnik atorneq ajorpagut kisianni soorlu neriniartarfinni arlaannik tamussilaarniarluni atorsinnaasarpakka. Plastikkilu pinngortitamut mingutsitsiinnarani ulorianaateqarsinnaammat Nuummi Brugsenimi naapitatta eqqumaffigilluarpaat. Soorlu katerisimaartunut orniguttussaagaangatta inuppassuusussaalluta. Nassartuartarpunga saviit ajassaatit alussaatit marluk. Naamik, plastikkit tamussiunniannginnakku. Tassami plastik ilaa mingutsitsisigamik taava ajorinngilara aamma taanna atorinnartinneqarnissaa. Nerinermut atortut ataasiartakkat inerteqqutigineqalernissaat inuiaqatigiinni ileqqorisamik allanngortitsinermik kinguneqassasoq avatangiisinut naalakkersuisup Kalistat Lundip neriuutigaa. Pinngortitalli mingutsinneqannginnissaa aamma pingaarnertut anguniarpaa. Pinngortitaq minguitsoq tassaavoq inuunermut peqqinnartumut tunngavissaq. Ajoraluartumik plastikkimik mingutsitsinerup akornutaasup alliartortuunera takusinnaavarput. Tamatumalu pinngortitarput uumasut peqqissuserlu sunniuteqarfigai. Nunatsinni pinngortitami plastikkit pingaarnerusumik sumiiffinnit najugaqarfinneersuunerat misissuinerit takutippaat. Taamaattumik Kalaallit Nunaanni plastikkimik atugaqarnerup annikillisinnissaanut iliuutsit piviusut aallartisaavigissallutigit pingaaruteqarluinnarpoq. Plastikkinik inerteqquteqalerneq pillugu siunnersuut akuerineqassappat oktoberip aallaqqaataani inatsit atuutsinneqalissaaq. Vatpinnilli aamma milluaatit nakorsaatinut atortunut atorneqartut ilaatinneqannginnissaat siunnersuummi akuerineqarpoq. Plastikkinik tunisassianik ataasiaannagassanik atuineq pillugu Namminersorlutik Oqartussat tusarniaanerat maajip 27-anut killeqarpoq. Aappilattormiu Piniartoq aalisartorlu tassa Inger Thomassen Ilulissani arnat isikkamik arsaanneranni UB-83-imi arsaqataasartoq unammersuarnermilu arsallammanngortoq Nuummi nunanut allanut unammisartut maajimi katersuutilerpata peqataassaaq. Inger Thomassen nunanut allanut unammisartut sungiusaasuanit sapaatip akunnerata siuliani peqataarusunnersoq aperineqarami pissangaammersimalluni oqaluttuarpoq. Inger Thomassen nuannaarutigeqisaminik Nuummi nunanut allanut unammisartut katersuutilerpata maajip aqqaraninngaanniit ingerlanneqartussamut qaaqqusaavoq. Aperineqaqqaarninilu ima oqaluttuarivaa. Aallaqqaammut pitsaanermut Upernavimmiikkama aamma taamani allappigisoqarama. Ilik immaqa aperineqaqqaarlunga aatsaat ilaasinnaanngillunga soorunami akuerissinnut. Ilaarusunnikuuvoq. Misilinniaannarlugu. Aperineqarnissanilu ilimagisimanngikkaluarpaa. Soorunami pissangaammerpunga. Taavalu tupallunga ikakkama taakku toqqaannartarpatsigigaluarami taava uanga trænertarfeqarneq, trænerfitseqarpallaarneq. Uanga aatsaat ilimaginngikkaluarpara. Aappilattumimi Inger arsaattarfimmik sungiusarfissaqanngilaq. Angerlarsimaffimmini torsuusamini uani sungiusarnini ingerlattarpaa. Nunanut allanut unammisartut katersuunnissaannut qaaqqusaagami atuarfimmi sungiusartarnini ingerlatillattaalissallugu taassuma oqaatigaa. Qimminilu pituutserlugit arpallattaasarniarpoq. Ja, aallartittunik taskimiallattaarpunga maani. Taskimiallattarnerpunga. Taava aamma atuarfimmi aallartinnikuuvugut hjemmetræningikujuit. Angerlarsimaffimmi periarfissaavallaannginnama uani. Inger Thomassen ulluni makkunani qilalugarniaqataallattaarpoq. Tuugaalimmillu sapaatiummat qilalugaqataavoq. Aallaqqanerminilu qaammatip tulliani nunanut allanut unammisartut sungiusalerpata qaaqqusaalluni tusarpaa. Ingerlaannaq anaanakkut sianertut ataatani sianertut. Nuummullu peqataajartornissani qilanaaraa. Pitsarsiaqarnissaq taanna kissaatigisassuuara. Tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat, nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi malinnaavigineqarsinnaaneri eqqaasissutigisinnaavara. Sapaatip akunnera naalluarisiuk.